Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja tarík me 2025. Acá gorór de tamam Rohingya zati ól bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggún bála rakók. Yián to ekkán beci lamba gorí news uçí aiccé. News or mazé lekédde ki buli hoilé, zibá uggúa Dil Muhammod hoiyóre asé, ite uggúa main Rohingyare zulum goijjíl de, ér bútore uggúa main manúic Bormar zalem sorkar loi miliyóre. Tóile Dil Muhammod hoóde ite uggúa beci zana úna famous Bormar zalem sorkar loi, sorkaror agent accíl de eriya, dalal eri, dalal, dalal. Adom Códori, dalali, zeto dhoilla bura hórkot ókkol asé, iín Dil Muhammod hoóde íte goittó. Tóile Dil Muhammod hoóde íte ehónor thaimolla, ehónor thaimor mazé beci Rohingyalla hotornak, Rohingya hoóde, Rohingya zati bálla buli íte beci uggúa hotornak ciz boinné Dil Muhammod hoóde íte. Tóile ítare Rohingya ókkole anjam dede, hoóde ki buli hoilé ítar lorasora hórkot ham iín loi Rohingya hoóde iínoré. Tóile hotárattu háli nái, Rohingyar hálotoré beca beci bigiçai féler. Házar házar Rohingya jan ókkol Arkanot táite Bangladecór zobinot aiyóre yó beca beci jan ókkol mithái félaiyé de yó asé Dil Muhammod de íte. Ziín Rohingyar házar házar jan ókkol mithái félaiyé de asé, ér bútore íte murhaiya góilla asé, Dil Muhammod de hoóde íte murhaiya góilla asé. Moóñdho edde Busidongor Rohingya ókkolor zubani, muk zubani hoóde eri, muk zubani hísafe e Dil Muhammod de hoóde íte Rohingya ókkolore bela zuri begór goijjé de ér bútore ítar murhaiya hát asé, e Dil Muhammod de hoóde ítar. Tóile maiyafuaindóre rep goijjé, dhoilla bodhoilla zulum goijjé de, ér bútore íte, íte. Zin Rohingyar doulot, Rohingyar don doulotoré lutfat goijjé, ér bútore ítar beca beci sáñt ókkol accíl, ziín niki Bormar zalem sorkare goijjé, ér bútor ítar sáñt beca beci accíl, añí hoddúa íte yó fúañti íinor mazé. Háiwanati ziín niki zalemi hórkot gorón accíl goijjé, fúañti fúañti zibá uggúa Aruksu hoiyóre furan tonzim asé, añáratte bura foijjá hoiyá, eçé tonzim zibá Aruksu asé, Aruksur kessú kinna membor ókkol, yáni foicá diyóre íte mutafek íte ziyán koman goijjé, Dil Muhammod de yían mutafek soli giyé hontara Aruksur ziín niki manúic ókkol accíl, membor hoó, komandar hoó, Aruksur manúic hoó, ítara, ítar komanor uore bout kessú goijjé. Tóile ziín niki yíantu hotodin age Bormar zalem sorkar loi miliyóre sorkarore manúic diya forere hoiyóre ziín manúic ókkol dil, Bormar zalem sorkaror polosir mazé tái failleyó no failleyó Ruáingga ókkole ítar komanor dara, ítar hókumor dara ziín Arkanor mazé zaiyóre Mog bagi terrorist zibá asé íbar hátor mazé mair háil Ruáinggar nojuwan ókkol. Tóile iíno ítar meérbani, yían hoitó saádde. Tóile eçé uán dahá no zar ziyán niki Nakaka therao mazé Ruáingga hodún dóriyoré endilla gorí Mog bagi ókkole maijjíl hoil diya, éiba ubú diya. Yían honó eçé leká nái uá. Tóile iín beggúnor zimma yó Ruáingga komiunitir torfóttu, Ruáinggar torfóttu zimmadari taré thóra uá. Ruáingga los óiye dé, Ruáingga mair háiye dé yíanor mazé yó. Tóile nicottú aró lekédde Dil Muhammod hoóde íte Bangladec loi bála taalukot goríyoré RCPR hoiyóre uggúa organization ó banaiyé, Rohingya refugee camp or mazé banaiyé de eriya, Bangladesh loi bála taalukot daháiyoré. Tóile ite Rohingya community leader kualai Bangladecóttu ziyán ekkán mouka faiyé, mouka yíanor faida tulibolla, becá beci faida tulibolla kucíc ókkol gorér. Ekkán hoddin age ekkán voice clip viral óiye, e Dil Mahmud dá hoóde itar social media mazé Rohingyar WhatsApp or group asé de eriya. Voice clip yíanor fúnonor baade yíanor ekkán maáni neeli aiyé de, e Dil Mahmud dár yíanor duara óile Rohingyalla muúmikká musiyotor, yáni ekkán ki hoóde, Rohingyalla boro dictha óibo, boro lussán óibo itar, íinor duara, voice clip yíanor mazé endilla, itar hórkot mozin loot fa zar hoódde. Endilla zahér ódde eriya Rohingya ókkolé endilla mehsús gorí farer itar hórkot íinor duara. Tóile itar voice clip yíanor mazé uán clear óiye de, ziín niki mastor ókkol asé, fori zane de, de forai fare de endilla mastor ókkol. Ar tóile manúic íin dhakaiyóre, manúic íinoré bála daháiyoré loizaiyóre Arkanor mazé, Arkanor ziyán ekkán dhali dil yar age, endilla zagar mazé foóñsai dibolla Bormar zalem sorkaror plan mozin, Bormar zalem sorkare ziyán sar yían mutafek goríbolla ite hórkot ibá gorédde buli hoiyóre Rohingya ókkolé yó zani faijje, Rohingya ókkolé yían hoói aiyér. Tóile nam dedde eddeilla Rohingyattu dhoilla bodhoilla óibo, Rohingyattu gorón foribó en hoó, lekin manúiccún loizai degói de Bormar zalem sorkaror andare, ítarar andare tíyaiyóre larái goríbolla. Nam dite Rohingyattu Rohingyare hók, Rohingyattu fight gorí loon foribó hoiyóre maincóre organize goré, lekin besa kina goitté Bormar zalem sorkaror átot goré, taki yar agonnán Mog bagir átot zaiyóre de asé mair háibolla wa. Tóile iín honó beggín leká nái, wa mottor fottí ekkán diyan gólai doón. Tóile arekkán yián mochúr óiye de, Dil Mahmud hoóde íte kemor mazé ziín mazí lidar ókkol asé, head mazí, said mazí, zetu dhoilla mazí hoór iínoré. Tóile ekkán kemottu 10 zon 10 zon foróinna fuain, iskulla fuain ar mastor ókkol diya foribó, ítar ofis ziyán Kutufalongor mazé asé, yíanor mazé loiza foribó hoiyóre, komon ókkol, odhal ókkol ítar zubane gorér hoitó saádde eriya. Tóile Bangladecór mazé zedukkún Rohingya ókkol asé, íinor bútore itar uggúa dhoóñr uggúa bodda uggúa foicá ola de yían mana za hoódde. Tóile itar dón doulot iín, foicá ola keéngorí boinné hoilé, ziín Moóñdho Busidongor mazé manúic bedor billa adá adir mazé nizor gór duar eriyóre aizagói foijjé, iín entú lutfat goijjé de doulot buli yían hoitó sar. Ar fúañti fúañti ziín niki dana códori hoó, tablet códori hoó, zeto dhoilla bura nicár dabai ókkol asé, íinor mazé de Ruáingar doulotoré kobza gorá, súlai luwa, hári luwa, bolazuri luwa, dhahati gorí luwa, íin gorár mazé íte foicá ola boinné. Tóile fúañti fúañti zetará hóbor iínoré hoiyé de asé, ítarattú, ítarar hóbor mozin zana zadde, Bormar zalem sórkaror torfóttu foicá horí hodiri, thiañ foicá loiyóre, thiañ foicá diyóre Dil Mahámmoddare, thiañ foicár maiddome has gorédde íte iín, thiañ foicá loi de asé Bormar zalem sórkare modot gorér ítare, ziín niki ítar hórkot ókkol gorí aiccíl de asé, ya goríbo de asé íinolla. Bormar zalem sórkar loi mutamuti kontrek óiyoré ham iín gorér hoódde eriya. Tóile yián gorédde kiyólla Bormar zalem sórkare hoilé, Ziín niki Ruáingar bútore fait goróya asé, Ruáingar dol ókkol asé, ítarar bútore fitna foida goríbolla, zeduggún guruf ókkol asé, ítarar bútore naittefaki foida óibolla, Bormar zalem sorkare ítare diyé, e mutafek íte ham ókkol gorér. Tóile Dil Muhammod hoóde íte aró kucíc goijjíl de, Ruáingar ziín niki aam guruf ókkol asé, ítarare bíraibólla sail de, Bormar zalem sorkaror icárar mazé aiyóre ham ókkol goríbolla. Tóile fúañti fúañti ziín ARSAr, ARSA asé, ARSAre yó íte bíraibólla, ARSAr torfóttu ziín freedom fighter asé, ítarare yó kucíc goijjíl de bíraiyóre Bormar zalem sorkaror icárar mazé ham goríbolla. Lekin nakam óiye, kiyólla hoitó gele zibá commander in chief zibá asé Háfez Ataullah sáb, íbar mozbuti, íbar zibá ARSAr leadership Abu Ammar Jununi asé, íbar amanotdar, íbar hukuk, íbar insaniyot, íbar ekkán bála, baiththár mazé hoitó sailé íbar amanotor dara, íbar torfóttu héyanot nái de tolla, manúic iínoré íte lead gorí no fare, bírai no fare, thiañ foicá diyóre, ARSAr torfóttu, ARSAr zibá amir accíl, amiror amanotdar, éilla bura hamor mazé fawak no óibolla ziín nosiyot ogaira tarár gurufór maincóre goijjíl, yíanolla, mozbut yíanolla bírai no fare mutamuti, yían hoitó saá dua. Zetót bírai no fare, ARSAre ítar nozoriya oinno mikká firai felaiyé, oinno dol ókkolóre kiyá, zeilla niki ARSU asé, tóile ítar ziín niki hotáre endilla gorí kobul goijjé ARSU ola ókkole, ziyán ekkán bodda, ekkán dec hádiya diye fán kúci óiyore, ítar ham íbare kobul goijjé, ítar boguas iín goríbolla, ARSAre bírai no fari, ARSUre bíraiyé, kaanno ARSU ola endilla gorí welcome goijjé, kúci óiye, dhoóñr ekkán hádiya cis faiye fán gorí. Asanor sáte ARSUre átot loiyóre, ziín niki hórkot ókkol gorér kemor mazé iín ARSU olar meérbani, Dil Muhammoddar meénnot thiañ foicá di kina ARSUre bíraiyóre ham íba kemor mazé gorér. Bout hotá bec kom óiye de táibo, ziín buzó de báiyain mastor ókkol asó, onorá yíanoré clear cut buzái do. Acá gorí de onorá.